Къыкӏэлъыкӏуэ ӏыхьэм щӏэддзэн ипэкӏэ сыхуейт фэ джэгу гупитӏым ящыщ пщащэ зырыз къыфхэкӏыу зы лэжьыгъэ гуэр ясту абыхэм загъэхьэзырыху иджыпсту екӏуэкӏыну ӏыхьэр екӏуэкӏын хуэдэу. Зырыз гупитӏым щыщу фыкъызбгъэдыхьи. Мыбыхэм ебгъэлъагъун хуейщ пӏастэ зэрыпщӏыр. Уэ мыбыхэм ебгъэлъагъун хуейщ. Иджыпсту зэ. Иджыпсту. Къыбгурыӏуа? Сабий зэрыбгъапщкӏэ псалъэхэм дебгъэлъагъун къыбгурыӏуа? Мис мыбдеж фыуви, мы джэгу зэпеуэ ӏыхьэ блэкӏыху фегупсыс. Аращи, дэ адэкӏэ докӏуатэ, хэт сыт ӏыхьэм дынэсащ. Мыр упщӏэ зыбжанэ фхузиӏэщ, упщӏэ щырыщ фхузиӏэщи, а упщӏэ щырыщыр фэстыну псынщӏэ дыдэу фемыгупсысурэ жэуапыр къызэфтын хуейуэ аращ. Щӏыдодзэ. Шывыр къиӏэту пхъэшыкъум щхьэдэзыдзыхар хэту пӏэрэт? Лэшын. Лэшын пэж дыдэщ. Сосрыкъуэрэ Тхъуэжьейрэ я тӏасхъапӏэр хэтыт къэзыхутар? Хэт хьэмэ сыт? Сытыт къэзыхутар Сосрыкъуэрэ? А? Удыжь цӏыкӏу. Уд жыпӏа? Удкъым, аргъуейращ. Япэ дыдэу адыгэбзэкӏэ тхыгъэ хэт къыдэзыгъэкӏар? Нэгумэ Шорэ. Хьэуэ, Нэгумэ Шоракъым. Хьэтӏохъущокъуэ Къазий минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы гъэм Тифлис къыщыдигъэкӏауэ щытащ. Адыгэ макъ кӏэзетыр къыдэзыгъэкӏыу щытар хэту пӏэрэ? Пщӏэркъым. Дым зэкъуэшхэм. Ар ящэри напэ къащэху. Ар ящэри напэ къащэху. Сыт ящэр? Ар ящэри. Псынщӏэу, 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 псынщӏэу. Бзэр. Бзэр жыпӏа? Ар ящэри. Тӏэкӏунитӏэ фегупсысыж, тӏэкӏунитӏэ фегупсысыж. Псэр, пэж дыдэщ, псэр ящэри. Ар, ар щэ мэчэнджащэ. Хэт щэ чэнджащэр? Зыри жывмыӏэт, зыри жывмыӏэт, зыри жывмыӏэт, зыри жывмыӏэт, зыри жывмыӏэт. Хэт щэ ӏущащэр? Бегъымбар. Бегъымбарыр. Бегъымбарри ӏущащэу къыщӏэкӏынщ, ауэ чэнджащэу къыщӏэкӏынщ, ауэ чэнджащэр ӏущращ. Урысыбзэкӏэ укроп жыдоӏэ, адыгэбзэкӏэ сыт жытӏэр? Шэгъэфӏэӏудз. Шэгъэфӏэӏудз жыпӏа? Пэжкъым. Шэгъэфӏэӏудзыр пэжкъым. Урысыбзэкӏэ апельсин жыдоӏэ, адыгэбзэкӏэ тӏэмытӏам. Пэж дыдэщ. Си гугъэмкӏэ мыбы кърикӏуахэр къэппщытэну тынш дыдэщ. Дыводаӏуэ жюрим. Гупитӏми гупсысэ ямыӏэу пхужыӏэнкъым, ауэ уи упщӏэхэри тӏасхъэ дыдэкъым. Къулъкъужыным епта плӏым щыщу тӏур къащӏащи, балл жытӏэрэ, ахуэдэу тӏу яӏэщ. Щым щыщу тӏур. Щым щыщу щы, плӏы епта, плӏыри плӏы. А, пэж, пэж, плӏы еста. Плӏы ептати, тӏур къащӏащи, баллитӏ абы яӏэщ. Мыдрей Кушмэзыкъуейми ахуэдиз ептати, щы къахуэщӏакъым, зыщ къащӏари зы балл яӏэщ. Къулъкъужыным тӏу, Мэрзейм тӏу. Псалъэншэу. Аращ зэреджэр къыкӏэлъыкӏуэ ӏыхьэм. Абы иджыпсту упщӏэ зырыз, лэжьыгъэ зырыз естащ, псалъэ хэмыту къагъэлъагъуэу абы къывигъэлъэгъуа ӏуэхугъуэр гупым къэфщӏэн хуейуэ. Мы упщӏэр хуэгъэзауэ пщӏы хъунущ езы гуп джэгуми абы я дэрэжэгъухэми. Къэзыщӏэм къищӏащ, фэр дыдэми аращ. Упщӏэр фигъэлъагъур. къафщӏу щытмэ, фэ къэвлэжь, мобы къэвлэжьми, мыбы къэвлэжьми баллыр фыфейщ. Гурыӏуэгъуэ? Япэу Къулъкъужыным деплъынщ. Мис мыдей утыкум къихьи. Пӏастэ ещӏ, пэж дыдэу къащӏащ. Иджы Бахъсэным къахэтша пщащэм ищӏэнум деплъынщи, къызэрытщӏэн иужь дитынщ. Иӏэ, щӏэдзэ. И кӏэм нэзгъэсыну, дахэӏейуэ ещӏыр и кӏэм нэзгъэсынути, нэмысыкӏэ къащӏащ. Сабий ягъэпскӏ. Ауэ щэху цӏыкӏурэ къызжефӏати, ину жаӏэну пӏэрэ жысӏэу сынывэжьэу арат, нэхъ ину жыфӏэхукӏэ. Ауэ пэжыр пэжщ, къэфщӏащ. Иджы мы мы блэкӏа зэхьэзэхуэм теухуауэ къызэрагъэлъэгъуэфа, зэращӏыфам папщӏэкӏэ зы балл, зы балл бжыгъэ тхум нэс къащӏамрэ къызэрамыщӏамрэ теухуауи балл щхьэхуэу вгъэувын хуейщ. Хъыджэбз цӏыкӏуитӏми хъарзынэу лэжьыгъэ иратар ягъэзэщӏащ, артист гъуэзэджэ къызэрыхэкӏынури дагъэлъэгъуащ. Псалъэншэу жыхуиӏэ ӏыхьэм тӏумикӏ иратар, иратам пэкӏуэу балл тхурытху еттащ, къэзыщӏахэми балл тхурытху идот гупитӏми. Зэхэту Бахъсэнхэм баллу пщӏы, Къулъкъужынхэми баллу пщӏы еттащ. Иджыпсту екӏуэкӏыну ӏыхьэм куэд елъытащ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм тӏэкӏу япэ ища нэхъ жыжьэж кӏуэнкӏэ хъунущ, тӏэкӏу иужь къинар лъэщӏыхьэжынкӏэ хъунущ. Дэрэжэгъухэм я упщӏэ ӏыхьэ. Иджыпсту зы упщӏэ джэгу гупитӏыр хэмыту дэрэжэгъухэм фызот. А упщӏэм къеджэн суха иужькӏэ япэу зи ӏэ къэзыӏэтым соупщӏри, и жэуапыр пэжу щытмэ, и гуп зыдэщӏым балл бжыгъэр хухыдобжэ. Гурыӏуэгъуэ? Аращи, си упщӏэм Фыкъедаӏуэ. ӏуащхьэмахуэ и лъагапӏэ дыдэр метр дапщэ хъурэ, хэт нэхъыбэ дыдэрэ абы дэкӏыфа? Зи ӏэр хэт япэ къэзыӏэтар жюрир фыкӏэлъыплъа? Зэгъусэу къаӏэтащ. Дауэ зэрыщыту? Жюрим сывоупщӏ, хэт япэ дызэупщӏынур? Сэ мыбыкӏэ сыплъэри, мыбырэ нэгъуэщӏ-зырэ къиӏэтауэ слъэгъуам, мыбыкӏэ сыкъаплъэри, мыбыкӏи зыуэ къиӏэтауэ слъэгъуа занщӏэу. Занщӏэу тхи къыдэт иджы, псынщӏэу тхы. Нэгъуэщӏ къыздэмыӏэпыкъуу. Метрэ бжыгъэра хьэмэрэ сыт? Нтӏэ. Жэуапыр занщӏэу. Къызэмычэнджэщ. Къызэмычэнджэщу псынщӏэу тхы. ӏуащхьэмахуэ нэхъ и лъагапӏэ дыдэри метр дапщэ хъурэ, хэт нэхъыбэ дыдэрэ абы дэкӏыфа? Нэхъыбэ дыдэрэ дэкӏар хэт? Нэхъыбэ дыдэрэ абы дэкӏыфар хэт? Аращи, упщӏэм и жэуап ятыну гукъыдэж яӏэу тӏуми зэгъусэу псынщӏэӏейуэ я ӏэ къызэрыздаӏэтам къыхэкӏкӏэ, тхылъымпӏэ напэ зырыз еттри едгъэтхащ. Я жэуапри иджыпсту пэжым жэуап къызэтам сыкъыфхуеджэнщ. Бахъсэн гупым къатхащ. ӏуащхьэмахуэ и лъагагъыр минитхурэ щихрэ плӏыщӏрэ тӏурэ мэхъу, нэхъыбэ дыдэрэ дэкӏар Пастуховщ, жаӏэри. Къулъкъужын гупым къысхуатхар мыращ, и лъагагъыр минитхурэ щихрэ плӏыщӏрэ тӏурэ, абыи аращ жаӏэр, нэхъыбэ дыдэрэ дэкӏар Саид Хаджиевщ, жаӏэ. Иджы сэ жэуап пэж сӏыгъым сыкъыфхуеджэнщ, дэ къызыхэтха тхылъым зэритымкӏэ. ӏуащхьэмахуэ и лъагапӏэ дыдэр метр минитхурэ щихрэ плӏыщӏрэ тӏурэ мэхъу. Ар пэж дыдэу тӏуми къэфщӏащ. Нэхъыбэ дыдэрэ дэкӏар Чокэ Залиханов. Щэм щӏигъукӏэ дэкӏащ, иужь дыдэу щыдэкӏам щыгъуэ илъэсищэрэ илъэсипщӏрэ хъууэ щытащ. Жюрим псалъэр фыфейщ. Упсэу. Мы упщӏэм жэуап тӏууи иӏэн хуеящ. Жэуапым и зэхуэдитӏращ гупитӏми тэмэму къатыфар. Ауэ дэ къызэрытщыхъуамкӏэ, тхылъымпӏэм къызэригъэлъэгъуамкӏэ, бахъсэнхэм япэ тхылъымпӏэр къатащ а жэуапыр тету. Абы папщӏэкӏэ я балл бжыгъэхэр къулъкъужынхэм щы яхуэдгъэуващ, Бахъсэным плӏы яхуэдгъэуващ. Сэ си гуапэу иджыпсту утыкум къезгъэблэгъэнущ Балъкъэр Иринэ. Балъкъэр Иринэ къыджиӏэнущ Умыпсалъэ уэрэдыр. Уэрэдыр зытхар Зэрымыщӏэ Заретэрэ Вындыжь Мариерэщ. Аращи, ди гуапэу къыдогъэблагъэ Балъкъэр Иринэ. Сыту жэщ дахащэ нобэ дэ къыдэхъулӏар, Сыту жэщ ӏэфӏыщэ си псэ тыгъэу къысхуэпщӏар. Умыпсалъэ, умыпсалъэ, лъагъуныгъэр къыдопсалъэр. Уэрэ сэрэ зэрыжедмыӏар лъагъуныгъэм къыджиӏащ. Умыпсалъэ, умыпсалъэ, лъагъуныгъэр къыдопсалъэр. Уэрэ сэрэ зэрыжедмыӏар лъагъуныгъэм къыджиӏащ. Уафэ къащхъуэр уафэ къабзэр нэм щолыдыр уей. Уи нэ дахэм сэ сфӏэӏэфӏу сыдоуджыр уей. Умыпсалъэ, умыпсалъэ, лъагъуныгъэр къыдопсалъэр. Уэрэ сэрэ зэрыжедмыӏар лъагъуныгъэм къыджиӏащ. Умыпсалъэ, умыпсалъэ, лъагъуныгъэр къыдопсалъэр. Уэрэ сэрэ зэрыжедмыӏар лъагъуныгъэм къыджиӏащ. Уи щхьэцыгъуэм уи щхьэцышхуэм псэм зыщегъэпсэху. Уи ӏэфӏагъыр, уи дахагъыр ди зэхуэдэ щэхущ. Умыпсалъэ, умыпсалъэ, лъагъуныгъэр къыдопсалъэр. Уэрэ сэрэ зэрыжедмыӏар лъагъуныгъэм къыджиӏащ. Умыпсалъэ, умыпсалъэ, лъагъуныгъэр къыдопсалъэр. Уэрэ сэрэ зэрыжедмыӏар лъагъуныгъэм къыджиӏащ. Мы дунейр зыхуэдаӏуэджыр щӏылъэм зеущэху. Гур насыпым зыщегъэпскӏыр уи си дуней нэху. Умыпсалъэ, умыпсалъэ, лъагъуныгъэр къыдопсалъэр. Уэрэ сэрэ зэрыжедмыӏар лъагъуныгъэм къыджиӏащ. Умыпсалъэ, умыпсалъэ, лъагъуныгъэр къыдопсалъэр. Уэрэ сэрэ зэрыжедмыӏар лъагъуныгъэм къыджиӏащ. Упсэу, Ира! Фи къуажэр евмыгъэхь, аращ дызэреджэр къыкӏэлъыкӏуэ ӏыхьэм. Иджыпсту сэ гъуэрыгъуэрэ къуажэхь зырыз сыкъыфхуеджэнущ. Зыпэздзыжурэ. Псалъэм папщӏэ, Бахъсэным изотыр зы къуажэхь. Къамыщӏэрэ, мыдрей къуажэм изотри, абы къащӏэу щытмэ, балл бжыгъэ къалэжьыр тӏукӏэ нэхъыбэ мэхъу. Къулъкъужыным естауэ къамыщӏэу Бахъсэным къащӏэмэ, ещхьыркъабзэуи балл бжыгъэр нэхъыбэ мэхъу. Тӏукӏэ. Гурыӏуэгъуэ? Нтӏэ, япэу Бахъсэным зыхузогъазэ. Зыр мажэ, зыр мэжей, зыр мэджэгу. Псы, бдзэжьей, мывэ. Псы, мывэ, бдзэжьей, пэж. Уеуэ пэтми мыуз. Топ. Топ, пэж. Вы плъыжь здэщысам удз къыщыкӏыжыркъым. Мафӏэ, пэж. Ди псыкъуий Ди псыкъуэкӏий уэс досэ. Ди псыкъуэкӏий уэс досэ. Щхьэл. Щхьэл, пэж дыдэщ. Къадз-надзу Анзор и къуэр зыгъашхэ. Кхъузанэ. Кхъузанэ, пэж. Пшэрым и уэд Уэдым и дагъэ. Шыгъу. Шыгъу, пэж. Пэж дыдэу псори къащӏащ, си гугъэмкӏэ жюрир мыгупсысэу занщӏэу я псалъэр хьэзыру къыщӏэкӏынщ, ныводаӏуэ. Упщӏэ щырыщ ептати, жэуап дахэ дыдэ зытемыувыӏэу къратар, очко щырыщ яӏэу арат лъэныкъуитӏми. Балл щырыщ Балл къахуэкӏуа. щырыщ. Ди джэгу зэпеуэ къэсыхукӏэ хэдгъэхьэ хабзэщ зэи ар хабзэ тхуэхъуауэ зэи хэдмыгъэкӏыу хэтщ зы упщӏэ ӏыхьэ. Хабзэ зымыщӏэм емыкӏу елэжь, жеӏэри. Ар псоми зэрыфщӏэщи унэ лэжьыгъэщ, упщӏэ зырыз гупитӏми ягъэхьэзырауэ къытхуахьын хуеящи, унэ лэжьыгъэр нетӏэ Къулъкъужыным япэу едгъэтащи, Бахъсэным я упщӏэм Къулъкъужыныр иджыпсту едгъэдэӏуэнщ. Теплъэгъуэ къэдгъэлъэгъуэнущ. Теплъэгъуэм хэтынухэщ анэшхуэр, пхъурылъхур, лъыхъухэр. Зы къуажэ гуэрым щыпсэурт зи къэшэгъуэ хъуа щӏалэрэ зи ныбжьыр илъэс пщыкӏутху фӏэкӏа иримыкъуа хъыджэбзымрэ. Анэшхуэм щӏалэм и адэ-анэм, лъыхъу хъыджэбзым и адэ-анэм деж ягъэкӏуащ. Ахэр къыщыкӏуа махуэм унэм щӏэсыр анэшхуэмрэ пхъурылъхумрэт. Махуэфӏ фиӏэну, си щӏалэхэ, фыкъеблагъэхэ, сыт фыкъытхуихьа, фетӏысэх моуэ. Дэ дыкъыздэкӏуар мырат. Ди лъэпкъымрэ фи лъэпкъымрэ куэд щӏауэ дызэроцӏыху. Иджы фи пхъур нысэ тщӏыну дыхуейт. Ди гуапэ хъунт абы арэзы фытехъуамэ. На, мы жыпӏэр зиӏысыр сыт, на? Ди пхъур, Алыхь, ди пхъур щӏалэӏуэм, на? Сабийщ, на, ар. Сыт, хъыджэбзыжь цӏыкӏущ иджыри, лӏы ептыну лӏы дэкӏуэну сабийщ, на. Хабзэ ищӏэӏым, нэмыс ищӏэӏым. Ар дауэ? Алыхь, сымыарэзы, сабийщ, на. Зыгуэру дызыгурывгъаӏуэ. Хьэуэ, си щӏалэхэ, щхьэ къызгурымыӏуэну? Сэ си жэуапыр аращ, сабийщ, на, хъыджэбз цӏыкӏур. Хабзэм хищӏыкӏмэ, нэмысым хищӏыкӏ хъумэ, мис итӏанэ дызэпсэлъэнхэщ. И пщыкъуэцӏэ хуэбзыщӏынукъым абы. Къытхуэвгъэгъу-тӏэ, ауэ къыдэфтам нэхъ ди гуапэт. Къыфхуэгъуащ, си щӏалэхэ, махуэфӏ фиӏэ. Зы зэман дэкӏри, лъыхъухэм аргуэру къытрагъэзэжащ. Ахэр къыщыкӏуа махуэм унэм щӏэсыр анэшхуэмрэ хъыджэбзымрэт. Анэшхуэм иджыри зэ абыхэм яжриӏащ хъыджэбзыр зэрыщӏалэ дыдэр, пщыкъуэ цӏэ къудейр зэрыхужымыӏэнур. Зи гугъу сщӏы хъыджэбзыр щӏалэм дэкӏуэну хуейт, ауэ адыгэ хабзэм къызэрилъытэмкӏэ ар абы бгъэдыхьэу и гурылъ псор жриӏэфынутэкъым. Ди упщӏэр мыращ, дауэ хъыджэбзым и анэшхуэм къызэрыгуригъэӏуар а щӏалэм дэкӏуэну зэрыхуейр? Зы дакъикъэ фиӏэщи, фегупсыс. Иухащ дакъикъэр. Дауэ фегупсысрэ? Хъыджэбзым дауэ и анэм къригъэщӏа щӏалэм дэкӏуэну зэрыхуейр? Жэуап. Ипэм щыгъуэ хъыджэбзым дэлэл гуэр иӏэу щытащ, и гухэлъхэр жриӏэу, и гухэлъхэр жриӏэфу щыту, и анэшхуэми абы епсэлъэфыну. Езым жриӏэну къекӏуртэкъым абы щыгъуэ. Иджы цӏыхубзым и дэлэлым и анэшхуэм жриӏэн хуейуэрат. Я зэхуакум цӏыхубзымрэ и анэшхуэмрэ я зэхуакум дэт дэлэлым жриӏэри, и анэшхуэм жригъэӏэжащ. Ара жэуапыр? Апхуэдэу. Гурыӏуэгъуэщ, додаӏуэ жэуап пэжым. Нанэ, нанэ, гъэщӏэгъуэн къэхъуащ. Сыт къэхъуар, си псэ? Кӏуакӏуэ къажэри, жажэ ипхъуатэри, кхъуэр зэракъутэ кӏэлъадзурэ чы зэрыдам яфӏелъэри, лъагъуэр яфӏиубыдри быдэм яфӏэкӏуэжащ. Тхьэ, сымыщӏа щхьа, хабзэри бощӏэм икӏи хыбощӏыкӏ уэ, си хъыджэбз. Хъыджэбзым жиӏар къикӏыр мыращ, дыгъужьыр къажэри, бжэныр ипхъуатэри, джыдэр кӏэлъадзурэ, набжэм яфӏелъэри, гъуэгур яфӏиубыдри, мэзым хэлъэдэжащ. Абыкӏэ анэшхуэм къыгурыӏуащ пщыкъуэми, пщыпхъуми, гуащэ тхьэмадэми я цӏэхэр зэрыбзыщӏыфынур, цӏэ лей зэрафӏищыфынур. А, Жансэт, Жансэт, мо Жангуащэхэ я унэшхуэм къызэджауэ сокӏуэри унэкӏуэну пӏэрэ? Еблагъэ, Пагуэ, дауэ щыт? Дауэ дымыкӏуэнрэ, ӏей къыдэджащ. Накӏуэ, тхьэ, дыкӏуэн. О, мы сэ слъагъухэр, мы сэ слъагъухэр, дауэ фыщытхэ? Хъарзынэщ, тхьэ, дауэ щыт уэри? Дауэ щыт? Дэнэ фежьа? Мо Жанпагуэхэ я хьэгъуэлӏыгъуэм докӏуэ. Фи щхьэгъусэхэри дэнэ фхьа? Тхьэ, ахэр дыкъагъанэри дяпэ ищауэ макӏуэхэм. Кӏуэ-тӏэ, сэри арам сыздэкӏуэр, зэгъусэу дывгъакӏуэ. Къакӏуэ, дыкӏуэнщ, тхьэ. Фынакӏуэ-тӏэ, фыныдыхьэ. Хьэуэ, ӏей, уцӏыхухъущ, пыӏэ пщхьэрыгъщ. Сыт жысӏэу сыдыхьэн, накӏуэ, япэ ныдыхьэ. Хьэуэ, игъащӏэ лъандэрэ жаӏэ, цӏыхубз пшэрыхь хущанэ жаӏэ, фыныдыхьэ. Хьэуэ, Беслъэн, хабзэр, адыгэ хабзэр домыгъэкъутэу, накӏуэ, япэ ныдыхьэ. Ар фи теплъэгъуэращ, иджы упщӏэр сыт хуэдэ? Ди упщӏэр. Цӏыхубзым ехьэлӏа хабзэм щыщу сыт хуэдэ щыуагъэ щыплъэгъуа мы теплъэгъуэм? Фегупсыс. Ярэби, сыту пӏэрэ къэвгъуэта щыуагъэу фи дакъикъэр иухащ. Дэ къызэрытлъытамкӏэ, мы пычыгъуэм хэта цӏыхубзхэм хабзэм темыту ящӏар ӏэлъощӏ зэрытралъ, ӏэлъощӏ ятелъарауэ къыдолъытэ. Итӏанэ щӏалэ къахуэзар имышыпхъумэ е и благъэ зыгуэр хэмытмэ, ӏэплӏэ хуищӏыну хуит, ӏэплӏэ хуищӏыну къезэгътэкъым. Адэкӏэ щӏалэр я гъусэу цӏыхубзитӏ гъуэгу тету щытмэ, щӏалэр я кум дэтын хуейт. Къыздэкӏуам къызэрытлъытэмкӏэ, цӏыхубзыр япэ дыхьэн хуейт. Гурыӏуэгъуэщ фи жэуапыр. Жэуап тэмэмыр сыт хуэдэу пӏэрэ? Мы теплъэгъуэм щыуагъэу хэтар. Цӏыхубзитӏрэ зы цӏыхухъурэ гъуэгум зытехьамэ, цӏыхухъур яку дэтын хуейуэ адыгэ хабзэм къегъэлъагъуэ. Цӏыхухъурэ цӏыхубзрэ сэлам зрахын ӏэплӏэ зыхуащӏын хуей хъуа нэужькӏэ, жэрдэмыр зейуэ щытын хуейр цӏыхубзыращ. Аращ мыбы щрагъэщӏ. Ауэ адэкӏэ езым пцӏыуэ жаӏащ. Япэ дыхьэн хуейр цӏыхухъуращ. Цӏыхухъуращ япэ дыхьэн. Нэщхъеягъуэр щыхэгъэкӏауэ псом щыгъуи япэ дыхьэн хуейр цӏыхухъуращ, ӏэлъэщӏыр пэжу ятелъащ. Гурыӏуэгъуэщ фи жэуапыр. Атӏэ иджы сэ си гугъэмкӏэ жюрир мыбы гупсэхуу егупсысын хуейщи, дгъэпӏэщӏэнкъым. Иджыри зэ фигу къызогъэкӏыж гупсыси псалъэ джэгу зэпеуэр зэрекӏуэкӏыр. Сыхуейт иджыри зэ я цӏэ къисӏуэну абы щыджэгухэр, щыджэгухэм я цӏэр. Бахъсэн гупыр, Бахъсэн гупыр зыгъэхьэзырахэр егъэджакӏуэхэу Къардэн Фатӏимэ, Берд Цацэ, Кӏэщт Хьэӏишэт, Афэщӏыж Ритэ. Къулъкъужын, Къулъкъужын гупым ядэлэжьахэщ егъэджакӏуэхэу Азычэ Кӏукӏуэ, Къуэщӏысокъуэ Мадинэ, Хъупсырджэн Руслан, Къардэн Хьэжмухьэмэд. Зи цӏэ къисӏуа псоми ину фӏыщӏэ яхудощӏ. Гугъу зэрызыдрагъэхьу мы нэтыным сабийхэр зэрагъэхьэзырамкӏэ, адыгэ хабзэм, адыгэм я дуней тетыкӏам, я блэкӏа зэманым, я нобэрей гъащӏэм теухуауэ сабийхэм я акъыл, я гупсысэ зрагъэужьыну зэрыхэтымкӏэ, абы теухуауэ лэжьыгъэ дахэ зэрырагъэкӏуэкӏамкӏэ иджыри зэ ину фӏыщӏэ фхузощӏри, ӏэгу ину дахуоуэ. Гупитӏми унэ лэжьыгъэу ягъэзэщӏэн хуеяр теплъэгъуэкӏэ дагъэлъэгъуащ ди пащхьэм дей къихьэри. Тӏури зэхьэлӏар адыгэ хабзэм, псом хуэмыдэу цӏыхубзым ехьэлӏа ӏуэхугъуэщ. Бахъсэнхэм я деж къыщыщӏэздзэнщ. Бахъсэнхэм дагъэлъэгъуа теплъэм и жэуапу Къулъкъужынхэм иратар йокӏуалӏэр, зэрекӏуалӏэ щӏыкӏэращ. Пасэ зэманым анэшхуэмрэ пхъурылъхумрэ яку дэлэл дэтащ, ар пэжщ. Ауэ Бахъсэнхэм ягъэхьэзыра упщӏэм и жэуапым хуэдэ зытыфын къахэкӏыу щытащ Мэлычыпхъу хуэдэхэм, псалъэм папщӏэ Сэтэней хуэдэхэм. Нэхъ хъыджэбз бзаджэхэм мис апхуэдэ жэуапхэр ятыфу щытащ. Къулъкъужынхэм абы папщӏэ баллу тӏу яхудогъэув. Бахъсэнхэм я жэуапым папщӏэ баллу тху яхудогъэув. Мыдрейуэ, Къулъкъужынхэм ягъэхьэзыра упщӏэм папщӏэ баллу тху яхуэдгъэуващ упщӏэм папщӏэ. Бахъсэнхэм жэуап къратам папщӏи баллу тху яхуэдгъэуващ. Иджыпсту екӏуэкӏа джэгукӏэм Бахъсэнхэм баллу пщӏы яттащ, Къулъкъужынхэм баллу блы яттащ. Нобэ дэ къедгъэблэгъауэ ди жюрим хэсщ ди нэхъыжьыфӏ, ди тхакӏуэ ӏэзэ, тхакӏуэ щэджащэ дыдэхэм ящыщ Къэрмокъуэ Мухьэмэд. Ярэби, нэтыныр иуха иужькӏэ зы упщӏэ гуэр хузиӏэт, зыгуэркӏэ сеупщӏыну сыхуейт, ауэ сыхунэсакъым, жиӏэу псалъэмакъ къыхэмыкӏыжын хуэдэу, ауэдэ гукъыдэж фиӏэу щытмэ, упщӏэ фиӏэмэ, Мухьэмэд фи жэуапым иритыну хьэзырщ. Иджыпсту сызэлэжьыр куэд ӏейрэ жысӏащ, телевизорыкӏэ аргуэру зэ жысӏэну соукӏытэ. Азэмэтым етӏуанэ тхылъ къыкӏэлъыкӏуэн хуейуэ солэжь роман. Абы цӏэуэ зэзмыхъуэкӏыжмэ фӏэсщар Къоджэм уигъэжейркъым жэуэ арат. Тхылъыр етӏанэгъэ къыдэкӏын хуейуэ щытщ. Сыуха тӏэкӏу зыгуэрхэр хэсщӏыхьыжу ахуэдэу щытщ. Иджыри зы упщӏэ щыӏэщ. Си хэр иджыри мэкӏ романым сэ сыдихьэхыу седжащ. Абы хэт лӏыхъужь нэхъыщхьэхэми я хьэл-щэнхэр сэ ӏейуэ сигу ирихьащ. Сэ уэ сыноупщӏыну сызэрыхуеяр, хэт и образ нэхъ уигу ирихьа уэ а лӏыхъужьхэм? Нэхъ уигу ирихьу тетхыхьа? Сэ сигу ирихьара? Уэ уигу ирихьара сэ сызыхуейр? Сэ сигу ирихьа Аслъижан, Аслъижан. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ? Алмэжани? Алмэжан. Сымаджэу пӏэм хэлъар. Нтӏэ. Сэ си гугъэмкӏэ, Мухьэмэд, абы жиӏэну зыхуейр нэхъ уи гур нэхъ зыкӏэрыпщӏу Уи гур зэрыпщӏу ара? А тхылъыр стхын хуей щӏэхъуар Алмэжан. Алмэжан и хъыбар пэж дыдэу щыӏэщ, зыхэсхар цӏыхубз Бахъсэн район къуажэр иджыпсту зесӏэнкъым, зыщӏи щыӏэщ, ар куэд ӏей мыракъэ жаӏэу, мыпхуэдэ цӏыхухэр жаӏэу къызэупщӏаи щыӏэщ, аращ, ауэ ну, ӏыхьлы е и благъэ, е зигу ирихьын, е зигу иримыхьын зыгуэри щыӏэнкӏэ хъунщи, пэж дыдэу цӏыхубз илъэс пщыкӏущ пщыкӏуплӏкӏэ пӏэхэнэ хъуауэ лъагъуныгъэм папщӏэ хъуауэ пӏэм хэлъа цӏыхубз и хъыбар къызжаӏэри, абдеж щӏэздзэри, нэгъуэщӏ зыкъоми къыкӏэрыслъхьэжащ, абы зыкъоми къыхэслъхьэжащ, ауэ Алмэжант ар зытеухуа хъуари, Алмэжант а зи образ нэхъ гугъу дыдэрикӏ, нэхъ си къару зэсхьэлӏарикӏ, нэхъ сигу ирихьыжрикӏ къэсӏуэфӏ. Сэлам фэсхыжын ипэкӏэ нобэ джэгу зэпеуэм кърикӏуа бжыгъэ псоми и гугъу къытхуэфщӏыну сыволъэӏу. Сэ нобэ япэу сыкърагъэблэгъауэ аращ мыбы. Сыкъыщрагъэблагъэм си гуапэ дыдэ хъуауи сыкъэкӏуащ. Ауэ сэ телевизоркӏэ слъагъу мыхуэдэ джэгу зэпеуэм нэхърэ нэхъ гъэщӏэгъуэну къыщӏэкӏащ мыр. Нэхъ гугъуу къыщӏэкӏащ. Дэ ди гугъэр цӏыхум яжесӏэнущ ар. Дэ ди гугъэр моуэ нэхъ тынш цӏыкӏуу, нэхъ зыгуэрхэри ягъэхьэзырауэ яӏэу, зыгуэрхэри яжефӏэу, сыту хьэдэ зыгуэру къытфӏэщӏат дэ. Иджыри къафӏощӏ ар цӏыхухэм. Ар щӏызыцӏэри ара къафӏэмыщӏыну. Мыр лэжьыгъэшхуэ дыдэщ. Къуажэм дежикӏ, школым дежикӏ, егъэджакӏуэм дежикӏ, фи дежикӏ. Дэри абы дыхэтыжу. Лэжьыгъэшхуэ дыдэщ. Ди лъэпкъыр зыхуей ӏуэхущ мыр, ӏуэху дахэ, ӏуэху къабзэ. ӏуэхуфӏщ, уи щӏэныгъэм хегъахъуэ, фызоплъыж. Иджы мыбы текӏуар темыкӏуаракъым нэхъыщхьэу сэ къэзбжыр. Мыбы фызэрыхэтращ. Бжыгъэр зэрыхъуаращ. Мис мы иужьрей джэгугъуэм мыхэр къыдригъэуеижри, сыт хуэдэу щымытмэ, Къулъкъужыныр зыкӏэ текӏуащ, зы балл закъуэ. Плӏыщӏрэ тӏурэ, Къулъкъужыным плӏыщӏрэ щырэ яӏэщ, Бахъсэным плӏыщӏрэ тӏурэ яӏэщ. Аращи, джэгуахэм фӏыщӏэшхуэ, пщӏэ нэхъ иныж, Сабийхэр зыгъэхьэзыра мыбы къытхуэзыша гугъу ядыхьахэм ядехьахэм ину берчэт бесын. Абы и дежым сэлам гуапэ псоми фызохыж, узыншэу фыщытхэ!